Hey, Shonan tur kon ta ko bai? Kon ta ku e dushi, dushi, dushi dia di awe? Un felis anochi pa esnan aki na Hulanda i un bon tardi pa esnan aya na Kòrsou. Wèlkòm serka nos den plataforma Entrevista ku nos t'ei un bes mas pa pa nos ranka sali ku e diferente programanan di e parti di dos parti di dia. Meinta awe kolega Tico tabata t'ei. Danki na kolega Tico pa tur dia, tur, tur, tur dia Tico t'ei pa asina duna bosnan e diferente tremendo programanan ku e tin ku e título Ban Mas Profundo. Asina mes, Ramses. Awe nos ta bai tin Ruisandro Saintje fácil fácil ke men di e nos ta ban kombersá kuné aki ratu. Promé ku nos a kuminsá ku nos invitado, permití mi bisa bo ku un djis aki, esta nuebe ora aki na Hulanda ku ta kuater ora na Kòrsou, nos ta ban tin hendenan di CBS huntu ku nos, nos ta ban tin Diana Marte, Diandra su nomber mester ta, mi ta bay corigi e flyer un bes aki, pone esun bon. Señora Martes lo bay combersa cu nos riba diferente cifranan cu CBS a publica recientemente, mi ke mende no ta cos cu nos no ta sa dje, pero nos a haña e berdad presenta awor aki nos dilanti, anto CBS ta bay mustra nos aki ratu. E ta bin cu un powerpoint ke mende bosan por tin un bon programa sigur aki ratu cu contenido pa nos mira y comprende kon tur kos ta riba sierto temanan aya na Kòrsou. Anto laga mi bisa bo ora ei mañan ku Dios ke den shete òf a 21 shete nos ta bai tin meneer Shehadi Eidin ku ta di Partido Demokrat e number tres si mi no ta kibuká riba e lista di Partido Demokrat. Anto despues di Meneer Edin, nos ta bay tin Meneer Suriel, cu ta ex comisario di Banco Central, nos invitado di mañan cu djesque nuebe or dje nochi cuator di Hulanda. Anto ora nos caba cu esey, nos hendenan di e programa Spectrum lo ta ey. Ke men di m'a duna bo mas o menos agenda pa e dos dianan aki, mi sa cu lo bo ta claba cu nos pa bo por sigui e diferente programanan cu nos tin pa bo. Mi tabata di mi invitado awoy den back studio, Di repente la kai afó na mi wak, permití mi tek un rato asina aki. Mi wak si mi pone su number, ok, e teki. Permití mi bisa un rato asina aki. Pa kai afó. Dus mi ta wak invitado bin bek pa nos por kontinuá kuminsá ku e programa 21 shete. Na mi wak Un ratu asina aki, kiko mas mi por tin pa bisa bo ku nos tin den e dianan aki? Djabièrnè, Meneer Hollander di Movimiento Progresivo lo ta huntu ku nos, number tres riba lista di Movimiento Progresivo. No ta un deskonosí den polítika. Aktualmente ta presidente di e partido Movimiento Progresivo, ke nos tin hopi pregunta pa hasi na Meneer Hollander tambe. Djabièrnè próksimo, anto Netty ta trahando dje un invitado ku ta un kayon pa djabièrnè i mi tambe ta trahando dje un kos bunita pa djasabado nos nos profeshonalnan alabes tambe e djadumingu ku nos hendenan di deporte. Ke menshoná nos ta bai tin un nos ta bai kana yega un fin di siman ku hopi programa interesante pa abo tambe. Anto nan mi bisa bo fecha awor aki otro siman. Nos ta ban Aruba ku bo. Bo sa ku e plataforma aki ta bai unda bo ke bai, otro siman nos ta ban drenta avion ku bo. Ey, mi invitado ta ey, laga mi welcome Luisandro Saintje. Luisandro, kon ta ku bo? Bon, mi ta bon. Un bon tardi na e pueblo di Kòrsou i un bon nochi pa bosan na Hulanda ya. Sí. Promé ku nos kuminsá ku nos programa, la mi laga bo duna oportunidat, òf duna oportunidat pa bo por bisa nos oudiensia ken ta Lisandro Saintje number shete riba lista di Partido Nashonal. Bon, Lisandro Saintje ta un hoben adulto. Mi tin un karera di mas ku 25 aña den kuerpo polisial. Aktualmente mi ta hefe di e Bureau Interne Zaken den e parti sosial. Mi ta aktivo hopi aña kaba den softball, mi ta presidente di Curaçao Little League Softball, tambe mi ta den bestuur di Liga Pabou. Um, asina mi ta yuda tambe den veterano, mi ta presidente, pero esei mi a entrega e cargo actualmente. Y mi ta wende cu mi corazon ta bati pa e parte social, mi ta mira hopi cos. Den mi 26 añanan di carera mi a mira hopi deterioro den e parte social. Y mi mes a forma mi mes tambe riba e parti sindical, mi ta forma parti di NAPB pa mas ku 10 aña y riba tur e terenonan mi a forma mi mes. Ku aktualmente mi kier bin duna un man, un aporte den politika i mi ta kere manera mi tin hopi mas yu Kòrsou bon prepará, pero tin bia bo ta skohe pa keda leu for politika di e forma ku el a bira i mi ta kere e abilidatnan ku mi tin pa nos ban hasi politika riba un otro nivel kaminda nos ta ban atendé eshunan i ban saka Kòrsou dilanti. Sí. Bo sa promé ku nos kuminsá no, bo a menshoná e pida di bo karera awor ei, i bo a menshoná, bo a usa e palabra deterioro. Sigur muchu dianan nos tin un kòmbersashon tiki riba kuerpo polisial, kiko bo ke mira otro den bo den bo den bo den bo na bo boka di trabou? Bon, lo ta un tema interesante, pero sigur den otro funshon òf den otro den otro forma lo mi papia riba dje en general, lokual nan ku mi a eksperensiá i lokual nan mi a eksperensiá durante 26 aña i lokual nan ku mi ta mi ta mira ku pa futuro nos lo tin ku hasi otro diferente pa asina e persepshon ku tin bo tin ku midié tambe. Pasobra hopi bia nos ta papia riba gevoelens, nos ta papia riba percepcion, pero hopi bia no tin cifranan tampoco. Pero e ta biba si cu tin un cos cu no ta bayendo bon. Laat mi pone asina. Awor, awor Sancho, laat mi bisa bo un cos prome cu nos cuminsa, no? Anto esaki mi ta bisa un rato sin cu nos por kibra e ijs. Jesus bo ta un polis ferfelu. Ami por bisa cos ey. Ay, bon. Nos a, nos a traha, nos ora nos a hasi trabou, nos a promote di hasié na eer en geweten. Semper nos a hasié asina, anto regla ta regla, bo tin ku mantené de regla, anto bo ta promote di hasi un liña. Bo mende, ora bo ta traha riba un liña, bo ta, bo ta bira pulushi pa un, anto otro ta gusta e manera. Ta siendo Na mi konta no sende na ora ten mi tabata traha na korant nos sacando potret bo ta molostia hende riba PD na lugar bo no nos chance traha pero ya bo trabou bo ta hasi. Bon PD ta un parti hopi hopi verveel bo sa PD ta un parti ku einan e investigashon ta kuminsá hopi bia hopi hende ke saka e potret mas bunita pero ami tin ku preokupá ku e sporonan ku tin einan na piti ku stèl e veilig pa ora esnan ku ta bin hasi trabou haña un PD secure. Anto e koi ta hopi importante. Anto prensa ke saka e potret pasobra ya esei ta e notisia anto ami tin ku sòrg pa mi yega hala e liña. Anto mi ta hasié ora mi yega promé yu hende no por subi mi PD. Pero si mi yega prensa te mi ta ya nan a yega promé ku mi. Pero mi tin un tarea einan anto mi sa semper ku esei no a wòrdu hopi apresiá pero na final ora un hende ta eerlijk ta bisa ya ta su trabou e ta hasi. Korekto, sigur sigur. Ey, ban pa nos entrevista, nos ta ban kuminsá kòmbersá awor aki e próksimo 21 minütnan nos ta ban kòmbersá un poko riba Partido Nashonal, manera mi a bisa e programa aki konsientemente mi ta invitá esnan ku ta den tòp di partidonan, invitá esnan ku ménos ta papia, anto abo tin esnan ku mi sa sigur ku tin un kurason bèrdè, un kurason ku mira hopi kosnan bai otro, pues p'esei mi a invitá Bo persona nos ta hasi un par di pregunta dirigí riba Partido Nacional, kosnan ku nos a haña den nos inbox pa puntra. E promé pregunta, Digitalisashon, unda esei ta riba agenda di Nacional? Anto dikon e pregunta aki a drenta? Paso e hende ke a bisa mi el a bai Google, te asina lou ku e a mira e no haña un website por ehèmpel di Partido Nacional. Kon importante digitalisashon ta pa Partido Nacional? Ja, e ta hopi importante. Mi tin ku bisa bo ku en bèrdat kòrda bon Partido Nashonal awor e ta biniendo bèk. E ta un partido di 72 aña, pero si último dos aña nos a kai bèk den molina kaminda nos ta trahando duru. Mi por bisa bo ku si tin tur e partinan aki, Partido Nashonal a bisa tambe ku e no p'e partido so, pero p'e aparato públiko tambe, e ta bai modernisá tur esakinan. Pues e parti digitalisashon ta ta grandi. Nos tin un website sí, partidonacional.org, dus nos tin nos website, nos ta trahando riba dje, pero outomátikamente tin ku bira mas, e tin ku drenta mas den publisidat. Pero digitalisashon ta ei ta kaminda nos ta bai, ei mundu ta bai, i si bo wak bo awor aki sin sin digitalisashon bo ta keda atras. Pues nos ta hopi into it, nos tin hendenan hoben den nos partido, nos ta bayendo den direkshon. Sí, mi tin ku bisa mas subi mesora wak e website, pero mi a nota ku no ta den funshon, ku mi ta bon boso tin un bista wak. Por tanto p'esei e pregunta aki a bini tambe di parti nos oudiensia. Den mes proseso di digitalisashon, komunikashon kon importante e ta pa Partido Nashonal? Dikon mi ta puntra bo? Pasobra ku tin hendenan òf tin partidonan ku ke kue komunikashon hink'é den man di gobièrnu, asina bypass prensa. Den mes sosea tambe, bo sa ku mi ta haña hopi informashon tur ora, anto segun mi den Partido Nashonal, Partido Nashonal ta un di e reflehonan di komunidat. Ta masha diskushon mes bosan sa tin internamente pa loke ta trata komunikashon. Kon bos importante komunikashon ta pa bosnan? Bon, Partido Nashonal ta un partido hopi demokratiko, nos ta respetá demokrasia inmensamente, pues diskushonnan semper ta sano, Diskushonnan ta wòrdu manera nos ta bisa komo ta bisa guiá, ta diskushonnan sano ta ta wòrdu hibá anto pa bo por yega na mehoransa. Naturalmente tur hende tin opinion, anto esei kaminda un hende por vesiforá su opinion i nan bo por haña diskushonnan sano, diskushonnan konstruktivo, diskushonnan pa bo bai kaminda bo tin ku bai komo partido, anto esei ta tumando lugá. Anto tin bia bo ta buska solushonnan tambe. Dus esei ta pasa. Pues komunikashon ta e arte, te ta e e lansa pa bo pa bo por forma un pais. Pasobra komunikashon einan bo ta duna tur hende e e informashonnan ku nan mester. Anto bo ta informá bo pueblo, un pueblo bon informá por skohe bon. Pues komunikashon ta hopi importante pa nos di Partido Nacional. Sí. Lisandro, bo a menciona awor aki bo den bo carera bo bo parti priva pa cu deporte, con Partido Nacional ta mira deporte na Corsou, anto mi ke sa si bo por splica mi concretamente den boso plan di accion kico direccion bosonan ke bay cu deporte, pasobra deporte practicamente ta un di e hopi cosnan lubida na Corsou pa ultimo gobiernonan aki, e ultimo gobierno cu a haci un poco cos pa cu deporte si mi no ta kibuca Tabata meneer Asjes, tempu ku el a tuma e kartera di enseñansa un ratu, pero sobrá despues di nanan nos no a mira ningun moveshon mas, ningun desaroyo mas den e mundu di deporte. Kiko ta boso plannan konkretamente pa ku deporte? Wou, deporte ta ei bo ta forma un nashon. Hopi bo hopi biaha bo ta mira ku na momento ku nos hóbennan sali afó òf nos tim nashonal bai afó, bo ta mira e orguyo ke yu Kòrsou ta haña, e pueblo ta haña kaminda nos tur ta klabá pa nos vòlg e prestashon di nos hóbennan, nos atletanan, nos profeshonalnan, tambe awor aki den beisbòl Liga Grandi. Pues nos sa i Partido Nashonal tin esei kaminda ku deporte ta un di e pilarnan pa manera nan ta bisa nation building. Nos konkretamente ke traha riba e hubentut, e muchanan. Ke asi mi mes ta bai p'esei, dus e plan ta pa bo krea deporte for di e mucha chikitu. Aktualmente mi ta bibando e parti di komo presidente di Curaçao Little League Softball, kaminda e e mucha, aki nan nos ta papia jovencita nan, nan no ta yega vèlt. Tin hopi deterioro den e pais kaminda por ta mayornan no tin sufisiente pa por hiba e muchanan vèlt tampoko. Anto tur eseinan nos tin un plan pa kuminsá pak an tur e problemanan aki. Hopi hopi mucha awor aki ta na opvang. Dus por ta nos tin ku kambia e direkshon. Deporte ku Partido Nashonal ta drenta skol bèk. Ta un kos ku a wòrdu lubidá. Ami mes durante mi tabata ta na lagere skol nos ta tin kampionatonan eskolarnan ta tuma lugá riba basenan hopi regular. Bo tin tambe e parti di boluntarionan ku bo tin ku bai traha riba dje. Por ta awor aki e palabra boluntario no ta eksistí mas. Hopi hende no ta hasié pa boluntario pasobra nan tin gastu, hopi hende tin trabou, por ta nan no tin semper pa yega vèlt, pues kue gasolin òf paga bùs yega vèlt. Pues nos tin un plan eigenlijk kon e hendenan ku bo ke pa hinka den deporte ku mucha duna guia kon nos ta ban duna nan un vergoeding i asina tambe bo ta haña mas hende yuda mas mucha na vèlt. Pues e deporte tin ku drenta den mucha. Organisashonnan, organisashonnan ku ta traha ku mucha no tin parke. Mi mes komo presidente Curaçao Little League Softball ta bringando pa un parke kaminda nos por forma, kaminda nos tin nos mes parke, kaminda ta bira mas fásil pa bo traha kuné. Organisashonnan grandi manera Traiseru, Van Engelen, Sint Michiel, Liga Pabou, ku nos a bira kampion internashonal, supkampion di mundu. Liga Pabou tin un parke di beisbòl kaminda e mes ta organisá, bo ta fiña, fiña, fiña vèlt. Dus asina e plan ei tin ku bira mas konsiso kaminda bo ta kuminsá di chikitu bai grandi. E ta kuminsá den stapnan, den prosesonan kaminda fe e hóben bo ta dòkteriné pa e sa ku ta den deporte e tin ku bai. E dòktrina pa e gusta e deporte, pa e stima e deporte, no deporte so, e mucha tin ku hunga, su motorik tin ku bira mas mihó. Ke si e tin ku haña espasio pa hunga, buurtcentrum nan tin ku bin bèk. Dus e ta un un kadena di kos ku bo tin ku kompilá, anto tur ta bai resultá mañan den hasi deporte mas mihó. Um, ba menshoná buurtcentrum, por sierto ta e próksimo pregunta ku mi tin. Kòrsou tin 24 sentro di bario. Um, Kòrsou tin, nan kada un tin un kontrakt ku gobièrnu ku ta un desaster. Kada bes diskushon entre gobièrnu i sentronan di bario a lanta un organisashon boy sentronan di bario mes, pero henter e struktura ta fo'i òrdu pasobra um, e edifisio di algun di nan ta di gobièrnu, pero gobièrnu ta paga pa un fundashon apart pa e manehá e edifisio di gobièrnu mes. Òf bo ta haña un otro ku un fundashon ku un tiki plaka a traha un edifisio, anto gobièrnu tin ku paga inkasá den su edifisio pa e por manehá e lugá supuestamente pa bario. Un tutu kompletamente tin e kos aki. Partido Nacional ta den bario ultimo dianan aki. Kon boso ta bai solushoná e problematikanan aki den bario? E e kontesta bo mester bisa awor e strukturanan, e struktura strañonan ei ta nan nos tin ku eliminá. Ora bo eliminá e strukturanan ei bo ta haña i e fondo ta yega tambe pa bo atendé ku loke bo ke atendé kuné, e mucha den bario, e hende grandi den bario. Anto esei ta pone ku awendia tambe e fondonan no ta yega pasobra ora bo tin strukturanan ei tin bia ku asta bo ta hür edifisio, bo tin ku drecha edifisio, den edifisio no ta di gobièrnu, etsetera. E strukturanan ei ta pone ku e fondonan no ta yega. Pues nos ta kanando den bario, nos a tende hopi di e lamentonan aki, anto Partido Nashonal ta bin bèk pa pone kosnan na òrdu. Dus kambia struktura strañonan ku a wòrdu traha ku fundashon, ku tur hende tunga doño riba e lugá, etsetera. Kaminda e kosnan sentro di bario, e mes a bisa e ta di e bario, e ta di e pueblo, e ta di e hendenan, e ta di e habitantenan. Enton bo tin ku duna e habitantenan mes e responsabilidat pa nan ta lidernan di bario bèk. Bin ku lidernan di bario kaminda bo ta mira kon nan por guia e muchanan den bario. M'a comprende bo. Ojalá nos por yega nan bek. Um, mi keda puntra bo e parti di fondo, pasobra mi sa ku bo lider a bisa bon kla kaba ta ora bo san drenta ora ei ta wak kon e partinan ei tin kat den otro. Despues e bin puntra bo nos fondo pa haña e pidanan aki. Tin algun tópiko? Sí, bisa mi? No, pero bo sa ku ta tin e, e, un proyekto ku ta aguantá hopi tempu, no? Es un di lote pa deporte. Mi sa ku bo ta kòrda be. Sí, sí. Kla, mi ta un kos ku nos tin ku wak ora nos yega unda ta. Ablief? Mas ku diesinku aña ta wantá kaba. Korekto. Un kos ku pa diesinku aña nos a pèrdè di gana fondo kaminda nos por a hinka den deporte, hinka den arte, hinka den bario. Comprende? Dus, ora nos yega, ta p'esei Partido Nacional lo bo ripará ku ta un partido ku no ta primintí, ku no ta bisa kosnan pa zona bunita, pero ta bin ku efèktnan dilanti. Nos lo tin ku wak i revisá i sa unda presis tur kos ta anto pa bo por kuminsá traha. Loke si nos por bisa, nos ta traha. Nos a bin ta traha kaba den barionan, hasi trabounan boluntario pa años kaba. Ke si Un ta awe ku mi ta den politika, mi ta bin bisa kuantu kos mi ta bai hasi. Ora bo check back, bo ta mira kuantu kos mi a hasi kaba den mi bida i unda mi ta awe. Pues, asina tambe lo bira den si nos drenta gobernashon. Próksimo pregunta, Último dianan aki tin masha hopi bai ben mes relashoná ku deklarashon di bo lider polítiko riba asuntu di homoseksualismo, kasamentu bou di mesun mesun partner i tambe asuntu di cannabis. Mi ke pa bo splika mi unda bosan ta pará konkretamente, pasobra por sierto mi tin un video akinanan ku yama Sheldry, ku ta su deklarashonnan na Radio Mas algun dia pasá, segun mi a kohe a trese un bruashon kompleto unda Nashonal ta pará. Awo por splika mi unda Nashonal ta pará pa ku homoseksualismo i tambe ku cannabis? Bon, e parti di homoseksualismo, lider a duna e posishon di partido, kaminda un partido demókrata kristian ta kontra, pero tambe nos sa e realidat ku ta pasando den mundu, tambe nos sa ku nos hermana isla Aruba ultimo a aseptá. e union sivil. Dus bo ta mira tin hopi desaroyo ku tin riba e tereno aki tambe internashonal ku awoki gender, nos ta papia over di grandfather, grandmother, nos ta papia di grandparents, nos ta papia di dad and mom, nos ta papia di parents, nos ta papia di boy and girl, nos ta papia di child. So asina bo ta na Hulanda tambe desaroyo ta biniendo, pues den mundu tin un desaroyo pa ku esei i tin un asertashon i hende ta keda hende i hende tin e derecho drenta den union. Pero un partido ku su ideologia demókrata kristian ta kontra. Pero nos ta respetá tur ser humano ku Dios a krea segun su semehansa riba e mundu aki. Esei ta parti ei. E parti di E ke parti cannabis tambe ta mesun ta tin un diskushon tambe mi ta kere lider a papia kla e koi ta duidelijk ku Nacional ta kontra tin un desaroyo tambe over di medisina nos tin ku aseptá un ta tur kos den mundu nos tin ku kore kue pa bisa ban gana sèn anto e kontrol ku ainda no tei i kon i ki i afekto e por tin, kiko ta su konsekuensianan den bo pais, kon bo ta bai kontrol'é, kon bo ta bai rigi tene bo kontrol ta un di e problemanan mas grandi ku nos por tin. Anto tin bia ora bo kue un kos djis pa pa bo bisa mi ta bai gana hopi sèn kuné, pero por ta e afekto ku e por tin ta hopi desastroso pa bo pais. Pues aktualmente Nashonal ta kana e kosnan paso a paso, nos tuma nota di dje i tin hopi otro área i hopi otro kosnan ku nos por hasi pa jumpstart e ekonomia. Sí. Kon ta ku relashon den Reino? Kon Nashonal ta pará pa ku esaki relashon den Reino? Pasobra segun ami, último tempunan aki, mas sinti Nashonal a manera lèn un poko buska moda di ku ke bai e banda di sali for di Reino. Mi mi sintimentu ta bon? Di unda Nacional ta bin y doctor nos a papia semper di ta un partido cu a bringa pa autonomia y e autonomia tabata un autonomia caminda nos ta traha pa nos yega caminda nos tin cu bay. Pues den Reino Nacional ta para riba respet mutuo. Nos ta kere cu nos tin cu cuminsa respeta nos mes pa otronan tambe respeta nos. Pues e e diskushonnan aktualmente di bai, sali etcetera, tur hende ta ta krese, nase i ta purba di tin stabilidat pa nan sali for den kas di nan mama etcetera. I Nashonal no ta mira e otro. E pais pa ultimo tempunan ta ta un desòrdu i ta p'esei tin lokualnan ku ta sosodé awe. Dor di kòntròl, falta di kòntròl, mal maneho nos tin un koho awe riba mesa. Pues Nashonal ta kere i tin sigur ku nos tin ku respetá nos mes, respetá partnernan den Reino i nan tambe i eksigí esaki tambe for di nan. E ta un kos koho normal. Dus nos ta traha binnenhuis, nos ta krea i ta hasi kos manera mester ta, konforme regla i norma i balor di desensia i nos ta eksigí di nos partnernan tambe. I tiki tiki nos ta traha pa nos yega kaminda nos ke bai. I si e pueblo aki nos ke kana huntu pa yega na nos independensia, si einan nos ke bai, nos tin ku traha riba dje i kana i bai den direkshon ei. Ok. Jana, nos tempu a yega, bo sierto preguntanan tambe a pasa. Mi keda pidi nos hendenan pa hashtag Luisandro Saintje, manera bo ta mira su nomber skibí den pantaya, anto asina duna un sifra kon abo ta kere el a hiba e kombersashon aki. Mi ta tin un pregunta mas, pero konsientemente mi a want'é, na mi na mi hunga open card, open card nos hendenan, paso nos tin poko nos tin poko inbox djaka. Nan manda mi puntra bo kon bo ta mira, kon bo ta mira korupshon bou di ámtenarnan. Mi ta haña den bo funshon, mi ta haña pregunta i ta pasa awor aki pa bo. P'esei mi a wanta e pregunta ei tambe. Ok, wak, ta un kos ku a bin ta krese, nos no por skonde p'e. Ora bo mira resultadonan i bo mira últimonan den korte, sentensianan ku ta kai, ta un bèrdat e ta, pero esei ta falta di control y falta di liderazgo cu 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 tin den e aparato. Mi ta kere nos tin cu traha riba esakinan, nos tin cu traha riba mas control den nos aparatonan y tambe leiderschap. Esei ta ta pone y conduci na e e locualnan cu nos ta enfrenta awo aki den corte, dus cu bo ta haña bo cu hopi caso di corupcion. Ok. Ey, masha danki mes. Um, laga nos bisa te otro bia. Por cierto, mi ta promé ku pone dilanti kámara komo polítiko, no? Korekto, korekto. Esaki ta mi promé entrevista komo polítiko den, den un plataforma grandi asina aki. Bon, ya. Mi a, bo tine, bo tine bon okay. Shete pregunta number shete, dus no su por lubida esaki mas. No su lubida, sigur, sigur. Hey, masha danki mes. Te otro bia. Danki, danki na Ok, si. Ciao, ciao. So nan, esei tabata otro 21 shete. Awe nos a conversa cu Luisandro Sanchez, cu ta number shete riba lista di Partido um, Nacional. Anto bo mesa, nos ta bai bin bek, nos ta djis benta algo den e, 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 e cara pasobra un bes aki nos ta bini cu nos hendenan di CBS. Um, nos ta ban conversa riba poco cifras. Anto mi tin cu bisa bo cu mi a cuminsa pasa den e PowerPoint aworati, mi curason casi doló. Shonante mas sigui rato. Chau chau.